Amantenan di novela, pero especialmente Abigail, cu ta pasa den oranje tardi por contenta nan mes mañan anochi ora cu nan presencia personalmente protagonisadoranan di varios novela di Radio Caracas Television. Awe mainta varios di e actrisnan a yega Corsou, mientras cu aki rato e sobranan lo yega cu vuelo sinku uno kuater procedente di Maiquetía. Den e salon VIP na aeropuerto e actrisnan a wordo ricibi pa Tony Halaby y algun anfitriona encabesa pa señora Ribeiro. Aki boso por aprecia e cantante Kiara den conversacion cu e columnista Pimpel. Mientras cu Gilbert Merien di Oficina di Turismo ta conversando cu e ganadora di Chica 2001. Tambe a yega awe mainta, entre otro Astrid Carolina Herrera, Catherine Fulop, Anita Viva, Inés Maria Calero y varios mas cualnan lo demostra nan profesionalismo mañan anochi dilanti un inmenso cantidad di publico. Pa Noticiero Tele ocho a informa bo Alex Alberto.